Rixile a hi pfunaneni ku lunghisa eka ririmi ra Xitsonga laha swi gombonyokeke kona namuntlha ni ye ni ya tsavula rito jikelele reason yo ni tsavula rito jikelele it because rito jikelele ndzi twa ri tirhisiwa ngopfu eka mavulavulelo ya siku na siku so rito jikelele hi Xitsonga a ri kona kambe i vito i rito leri ro ka ri nga ringanelanangiki leri van'wani va ri tekaku va ri tirhisa ku va va ri katsa eka mbulavulo wo karhi xikombiso misava hinkwayo jikelele. Xana loko hi te misava hinkwayo swi va swi nga ringanelangiki kumbe swi va swi nga enelangi? Loko ku ri ku swi va swi enerile ku misava hinkwayo hi vula ku world wide kumbe around the globe so jikelele ha n'wi katsela yini? I xivutiso lexi ni lavaka ku xi phoza eka n'wina ku ha n'wi fakela yini jikelele hi ku a hi rito ra Xitsonga a hi rito ra Xitsonga ri lo lombiwa kun'wana rito jikelele se misava hinkwayo hi Xivhenda va ta ku ḽifhasi ḽoṱhe loko mo zame ku vuphara kumbe nga vuphara you are wrong misava hinkwayo world wide swi hetisekile.